Osiel Cárdenas Guillén, ex líder del Cártel del Golfo. El criminal se encargó de contratar para su nuevo brazo armado a integrantes del GAFE, el destacado grupo de fuerzas especiales del ejército mexicano. Cuando el comando tomó forma, se le dio a conocer como Los Zetas en honor a su primer líder, Arturo Guzmán de Sena, un ex militar cuyo nombre en clave para las comunicaciones radiales era